Пӗри теприншӗн кар тӑрар, пурте пӗр чӑмӑра пӗрлешер, алла-аллӑн утар. Раҫҫей вӑйӗ пӗрлӗхре палӑрать. Халӑхсен хушшинче туслӑх хуҫалансан ҫеҫ ҫутӑ пуласлӑх кӗтет. Чӑваш Енре пурӑнакан ислам тӗнне ӗненекен тӗрлӗ халӑх пӗрлешӗвӗсен хастарӗсем Ҫӗнӗ Шупашкарти тавра пӗлӳ музейӗнче йӗркеленӗ ҫавра сӗтеле пухӑнчӗҫ. Грузин, эрмен, вырӑс, тутар, чӑваш, таджик – пирӗн ҫӗршывра 200-е яхӑн наци ҫынни пурӑнать. Кашнийӗн хӑйӗн чӗлхи, шӑпи, йӑли-йӗрки, культури. Алӑра пӳрнесем те пӗр тан мар, ҫынсем те ҫавах, пурте расна. Ҫапах та халӑхсен туслӑхӗ, килӗштерсе пурӑнни пӗрлештерет. Пӗри теприншӗн тӗрев пулмалла. Мечет купаланӑ чух чӑвашсем килӗҫ, чиркӳ хӑпартнӑ чух тутарсем пулӑшӗҫ, тӗслӗх илсе кӑтартрӗ ислам тӗнне ӗненекенсен прихучӗн ертӳҫи Минкадир Резяпов. Раҫҫей ҫӗршывӗ мӗн авалтанах ҫирӗп пулнине те палӑртрӗҫ. Тӑван ҫӗршӗн, тӑван халӑхшӑн тӑрӑшасси, патриот пуласси, виҫерен иртекен ӗҫсенчен сыхланасси ҫинчен асра тытасси ҫавра сӗтелӗн тӗп тӗллевӗ пулчӗ. Республика кӑларӑм валли Татьяна Матросова, Милена Алексеева, Борис Андреев.